Croeso i'r raglen newydd sbon Bwyta yn y Gegin gyda fi, Daniel Williams. Yn y raglen hon, bydd cofi'r broffesiynol yn osod challenge i tri gofynwyr. Ond, y broblem yw, sy'n nhw'n dda iawn, wel. Sy'n nhw'n dda yn gwbl, wel. Ond y bach yn shit. Felly, dewch i gwrdd ar tri cysynlewyr am y cyfres. Ac yn gosod y challenge ar gyfer y raglen heno yw Lisa Fern. Mae Lisa yn gogydd gyson ar raglen prynhawn da ar S4C ac hefyd yn gylofnydd gyda'r Cymaddin Journal ac yn arfer ar Radio Cymru. Erbyn hyn ar ffarm Allt y Gog, lle sefydliodd hi yr ysgol arddio a choginio i blant, sef y Pumpkin Patch, mae hi wedi dysgu miloedd o blant i dyfu a choginio ei bwyd ei hunain. Wthos ma, ni yn y shed, yn Abergwili. Agorodd yr adeilad ym mis Awst yn 2019, ac ers hynny mae Lisa wedi bod yn defnyddio'r adeilad fel ysgol coginio. Heno mae Lisa yn mynd i gosod y challenge i'r boes i goginio pasta ac hefyd y basil pesto i gyd fynd ar pryd. So, pasta sy'n y menu. Oh, good. Chi'n gweld y pasta? Chi'n gweld y pasta? Dwi'n gweld pasta. Chi'n gweld pasta? Na. Blawd, yn gyntaf. Blawd cryf, blawd bara, neu double O. Okay. Mae'n blawd ffein iawn. A fi'n mynd i ddod i tua 200 gram. Tua gwynt yna, a tamau bach yn fwy. Okay. Ond so mi'n bwysio fy mas. Hyn yn ddyn nhw'n gwneud yn yr eidl, a fi'n mynd bod e tipyn o sport fel hyn. So, i tua 200 gram, mae eisiau doi wy. Okay. Fi'n mynd i ddod i dwll bach yn y canol. So, mae Vesuvius wedi cael yr critter, okay, fel yna. Ni wedi ddigon o seis, na beth sy'n bwysig. Os ni wedyn mynd i dorri'r wy, yr wy neu'r wy, neu chi'n dod o. Mewn y canol, yr ail un mewn fyd. Okay. A wedyn, y hyd ni'n mynd i wneud, dyma le mae'n mynd yn tricky. A chi'n gallu gwneud bach o fes. Defnyddio un bus yn unig, mae eisiau torri'r melynwyn y lan, okay? Troi a troi, nawr os chi'n mynd rhy gloi, mae'n mynd i orlifo. So mae'n mynd llifo trwy'r ochrau. Exactly, labo trwy, okay? Ond i ar y dysgu deiryddiaeth. So mae'n labo trwy, ni'n moyn critter a mynydd, okay? Wedyn, ni jyst y moyn cyfuno cymaint o'r blawd a'r wy a ni'n gallu a wneud toes. Pasta. Torri'r melynwyd, okay, and then just keep going. Okay. Cerwch ni gloi, bydd e'n gorlifo, bydd e dros yr ochrau. Okay. Okay. So, mae eisiau just cael fi mynd, a nawr mae eisiau just flico mewn, flico y blawd mewn, tamed ar y tro, a'n slow bach, a mae yn digwydd, mae'n slow o mewn gloi ar yr un pryd, bydd gyda chi llong llaw o toes pasta. Trin y does fel dy fod yn gael dy drin. Yeah. A ni moyn i fod yn eitha llyfn, ni moyn i fod yn eitha moist. Okay. So ni'n just yn cadw ychwanegu tamau bach, lwch chi fflican tamau bach mewn os chi moyn. Ond pidwch bod yn tempted i gael y cyfan i fynd mewn gyda'i gilydd. Neu mae'n mynd i fod yn rhys i'ch, mae'n mynd i fod yn fits i gyd, a chi ffili rolo pasta sy'n llon bits. Okay. So fflic bach mewn, cadw fynd. So pam nad hynny gallu defnyddio wisg fan hyn, Teresa, mas o'r ddorne? Ach, mae'n lot o sport i wneud yn hynny. Oce, diolch. Na ni, popeth iawn. Sgrifer fan hyn, ni'n cael gwared yr toes sticky ma. Bydda cyfan at ei gilydd a dechrau tylino. Okay. So nawr ni'n dechrau gweithio'r gluten sydd yn y blawd.
So, fater o dylino a cyfino a cael toes esmwyth. A dyna gyd yw e, mae'n mor syml yna. A dyna'r rhan cynta. Wedyn, mae eisiau gwneud rhywbeth â hwn. Hwn yn gynta, yn ddelfrydol, mae eisiau gael clean film, a dod i fe yn yr oergell am rhyw 20 munud. Just fel bod y cyfan setlo lawr, gorffwys, cyfan i gael bia bach. O, neis. Neu pesto. Pa mor hir yn y fridge? O. Os ti'n cael... Fwy mor hir mae cyfan i gael pesto. 20 munud. So ni tynnu'r toes mas o'r cling film. Wel, ych ar ôl y fe yn y cling film os chi moyn, ond mae'n gwyd i dynnu fe mas. Wedyn, dod i fe ar digon o flawd. Digon o flawd dros y top, digon o flawd ar y rôl bren, oce? Okay? Grwwch chi'n yna, a mae eisiau rolo. Ni'n goffo gweithio'r gluten hyn, so ni'n mynd i blygu fe i'r third trydydd ar drosto to, a wedyn ni'n rolio to. Beth mae hwn yn neud? Mae to yn gweithio'r gluten, a mae'n neud yr toes yn llyfn, yn esmwyth, ac hefyd yn gryf, a mae'n mynd o'r waith trwm, na pham y rollers yn amazing ar gyfer y job. Oce, okay, so ni'n troi a ni'n wneud o'n rhyw dair gwaith, fwch fel an. A chi wedi gweld fel mewn tynnu nôl, mae'r gluten mor gryf, mae fel un darn o elastic nawr. Fi wedi stretcho fe'n hir, mae jyst yn cadw symud nôl. Ni'n torri fe, plygu fe to, a ni'n cario ymlaen to. Oce, okay, so rholio fe fel yna. Wedyn os chi moyn, gallwch chi dorri fe yn hanner, a gweithio gyda hanner ar y tro. Os nawr ni moyn rolio fe'n dinne. Bach o blawd. Mor dinne, bod ni'n cael gweld trwyddo fe. Gyda'r darn hyn fan hyn o basta, yna gyd dwi'n mynd i wneud, jyst gofalu bod bach o blawd arno fe, ond dim gormod, ni jyst yn mynd i rolio fe lan, a gyda'r sisiwrn, a dyna ni, dwi'n agor y lan, mae gyda ni tagliatelli. So dyna ni, tagliatelli, jyst yn sychu yn barod i goginio nes ymlaen. Okay. And then he...